biz onı bir arifnen yaza edik ve şimdi biz olarnı yazğan, meselâ, Koloratsetkini ya Şçedrinni yazğanda bizde latincede o harf tapılmacaq, eki harfli. Bu ufaçıq problema. Büyük problemalar çezile daa başqa türlü, daa güzel. Sualleriñiz barmı bu taraftan? Bitireyatırmız da, onıñ içün deyim. Qaç kurs aldıñız latince grafikadan? Qaç, qaçıncı ders keçesiz? Onuncı ders. On, qaç? Onuncı ders, maşallah. Nu, añlaşıldımı problemalar? Faydası oldumı? Çünki eñ küçlü ocalar ketirdik sizge bu işni teşkil etmek içün. Sizge de sağ olun. Kinokamera da güzel çalışa. İnşallah, onı da nege köstersiz, televizorge de köstersiz. Kinokamera biraz bugün yetiştiralmadı yani. Da, amma neyse, neyse. Añlayamadım, Tair. Yani ki, kameralar bugün yetiştiralmadı. Birinci kere keldiler ki, kelisi yoq edi. Ğayrıdan Daa bir yerçigini aytıp qoyayım. Bu qırımtatarca latinnen yazılma probleması birinci kere degil, bu endi ekinci kere tura. Çünki siz bilesiz, arapça edi, arap grafikasında edi 1928 senesinece, soñ keçtik 29-dan 38 senesinece latincege, soñra kene kirilcege, kirilcege, soñra kene latincege. Amma o zaman latincesi az buçuq başqa, az buçuq. Anda türkçege yaqın olmasın dep, bizim de aqıldaneler ne yapqan? Meselâ, şimdi türkçe bu c, bu c-ni olar böyle alğanlar, yani ç, ç-ni c dep alğanlar ve c-ni ç dep alğan, ya aksine. İ olğan vaqıtte böyle alğanlar i-ni, latince sayıla edi bu. Ve daa bir qaç nüanslar bar. Onıñ içün o zamandaki kitaplarnı oqusañız, o çoq qolay, yani aynı şekilde az buçuq Bir-eki neleri bar, onı çezmek qolay. Amma til ceetinden, o kitaplarnı til ceetinden, odan daa ziyade bugün kimse yazamadı, til ceetinden. Çünki eñ küçlü yazıcılarımız, İsmail Lemanovdan başlap, Ümer İpçiden, Cafer Ğafardan, Çoban-zade ve ilâhre, eñ küçlü yazıcılar o vaqıtte tercimeciliknen oğraştılar ve bir çoq kitaplar latince çıqtı. Meselâ, Tolstoyıñ Cenk ve barışıqlıq, dört tom, Voyna i mir, Serafimoviç Demir taşqını, Emil Zolâ Kömür qazıcılar ve yüzlernen yüzlernen kitap. O vaqıtte devlet protsessi bar edi, yani böyle bir esnas ki, böyle bir protsess ki, o zamanda halqıñ kulturasını kötermek içün Respublikası olğan halqlar daa ziyade para ayırıp, bütün dünya klassikasını, klassikanı öz tiline çevirmek kerek edi ve qırımtatarlar da şu cümlede bunı yaptılar. Ve bugün de Moskvanıñ kütüphanesi yüzlernen öyle kitap bar, ecnebiy tilden qırımtatarcağa çevirilgen ve çevirilgen eñ küçlü yazıla yazıcılar tarafından. Men bu Ümer İpçinen bağlı dissertatsiya yazğanda mahusus analiz yaptım. Meselâ, Ümer İpçi çevire Gorkiyni, Pesnâ o sokole, Şain aqqında yır. Men lineykanen beraber, yani satırme-satır bu eserni baqıp çıqtım. Rusça nasıl, bu onı nasıl çevirgen. Soñ küçüni añladım. Yani çevirmek mümkün çeşit türlü, amma onı Sesini de bozmağan, duyğusını da bozmağan, bir şeyni bozmağan, öyle şekilde çevirgen. Men misal ketireyim. Ketirgen olsam, ekinci kere aytqan olsam zarar olmaz. Puşkinni çevirdiler bizde çoq adam, ya? Çoq adam. Puşkinni çevirdi, meselâ, Osman Aqçoqraq. Şimdi baqıñ, Puşkin yaza, Girey sidel Potupya vzor, yantar v ustah ego dımilsâ, Bezmolvno rabolepnıy dvor vkrug hana Groznogo tesnilsâ. Şimdi baqıñ, satır ölçüsü başqa bu, bu şekilde. Şimdi Şemizade nasıl çevire? Yantar v ustah ego dımilsâ, yantar bir söz. O çevire. Kerbar taşlı çubuğını dumanlatıp, yani üç söz qullana Puşkindeki bir sözni aytmaq içün, Yantar v ustah ego dımilsâ. Aqçoqraqlı çevire, Aqçoqraqlı. Giray Nazar dike qalmış, Tüter lülesi ağzında, Saray halqı divan turmuş Yavuz hannıñ etrafında. Sistemanı bozmay, eki söz yapmay. Bu on doquzıncı asırnıñ soñu, 1899 senesi, Aqçoqraqlı. Yani tercime etkende küçlü yazıcılar tercime ete ve öküsi de küçlü, amma başqa türlü. Biz ondan saylaymız, qaysı daa güzel. Eger de tercime etken vaqıtte, meselâ, bir de bir eser aynı duyğunı duyğulatmasa, aynı bir fikirlerni doğurmasa, o kongenial tercime sayılmay. O yalıñız satırme-satır tercime, yani sanki doğru tercime sözlerge baqqanda, amma o sizde o duyğunı yaratıp olamağan tercime olsa, o tercime yazıq bir, zayıf bir tercime sayıla. O o tercime ki, aynı şekilde duyğulandırmaq kerek. Soñra vaqıtta eser sayıla. Duyğulandırmasa eser yoq. Duyğu olmasa eser yoq. Onıñ içün men deyim, bu latincağa siz endi Allah qısmet etse, inşallah, daa güzel ögrendiñiz. Şimdi, eger de böyle kitaplar qoluñızğa tüşse, siz olarnı raat-raat oqup da, bu problemalarnı añlap ve eñ esas, olarnıñ tillerini ögreneceksiz, özüñiz de zenginleşecek tiliñiz ve qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi bitirgen dep aytacaqlar, bu adamnıñ qolunda diplom bar ve qırımtatarcanı mükemmel bile, dep aytacaqlar. Teşekkürler epiñizge, sağ olun. Siz de çoq sağ olun. Şimdi programma nasıl, Tair oca? Tanıştır bizim musafirlernen. Ürmetli talebelerimiz, musafirlerimiz, ta kene de bu bize bu derslerimiz keçirmesi içün büyük destek keçirgen Kocaeli qırımtatarlarınıñ dernekleri şerefli vekillerimiz Zümran hanım Aracı, bu güzel-güzel hanımlarnıñ adlarını Men de yardımcı. Qırımdan yardımcı. Canlarınız ağırmasın. Ve Ferit Toplu ocalarımız. Biz olarnı alğışlayız hepimiz. Olarnı alğışlayız. Mümkün birinci, bir 20 yıldan ziyade yani yaşaymız mında, amma birinci kere oldu. Tek aytamız. Tek aytamız, herhalde bu şerefli vekillerimiz bize destek etken adamlarımız sayesinde bu bizim aytış laflarımız kerçek oldu inşallah. Maşallah. İnşallah ekincisi olur inşallah. İnşallah ya, qısmet olsa onda ekinci keresini de yapsaq bile. Şimdi biz mında videosını çekmesinin ne sebebi? Yani biz mında eger de 20-30 adam bile toplaşsaq videonı onı internetke biraz yavaş-yavaş qoymağa başlarım ki, yüzden yüz, da, da, yüz da. ziyade adamlardan ziyade olacaq inşallah. Onda ğayrı da planlarımız, planlarımız da aqqında aytacaq olam. Şimdi saat 2-de yarım saatlik bir sabır etseñiz, yarım saattan da taqdim yani diplomların taqdimi olacaq. İnşallah da Ha, sertifikat vereceksiz. Sertifikatlar, Maşallah. sertifikatlar. Ha, bu kurslarnı keçti diye. Evet. Onı coymañız Yoq, coymañız, sen Allah. Sağ oluñız. Çoq teşekkürler. Bu yerde latince degende, latince ebet, latince bir dil elbette. Amma men Tair ocağa dedim. Tair oca bu latincenen beraber da başqa da bilgiler bermek içün mahsus oğraşamız da. Çünki bu talebeler bilmese, meselâ, şimdi latince, ondan evel arapça, Arapçadan evel ne edi? Qoysana, hanım, baqayım, ne edi arapçadan evel? Türkiy qavımlarnıñ daa nasıl yazıları bar edi? A, bu neni da qoymaq kerek. Day, day, köstermek içün. Yoq, tamam, onı yaparmız. A, şimdi çıqar. Yani bu latince kurslar, yalıñız böyle bir tar bilgi degil de, latince yazmaq, oqumaq. O, daa ondan da kenarda turğan bilgilerni almaq manasında oldı. Teşekkürler. Hanım, sen ne etmeysiñ? Siz de çoq güzel añlattınız, ben de añladım. Öyle mi? Gerçekten, gerçek. Ay, sen. Çok güzel añlattınız. Da, sağ ol, hanım. Şimdi baqıñız, men mahsus bularnı skanerlep ketirem. Mına, meselâ, uyğur kursiv yazısı dey. O da sağdan solğa, amma arapçağa beñzer, amma arapça degil. Şimdi bu uyğur yazısı. Ekincisini aç. Bu arapçadan evel olğan yazılar. Mani yazısı, bunı büyütmek mümkün. Mani yazısı, bu da sağdan solğa yazıla. Manihey dininen bağlı türkiy tilde yazılğan tekstler. Yani arapçadan evel men uyğur yazısı, Mani yazısı daa da köster. Mani hangi memleket bular? Manihey bular Çin taraftan çıqqan, Çin taraftan Türk qavımları. Mani. Şimdi daa bir güzel, meraqlı bir yazı bar, Brahma yazısı. Bu kitaptan alınğan. Mına Brahma yazısı. Bu, köresizmi, yani o zamanda türkiy qavımlar nasıl bir dinni kütseler, nasıl bir dinge ait olsalar, o dinnen bağlı grafikanı qullanalar ve bugün de biz olarnı köremiz. Türkiy tilde yazılğan, amma böyle bir grafikada. Hint, Hint alfabesine Evet, o, o din tili alfabesine oşay. Amma Orhon-Yenisey yadikârlıqları deymiz, mına yedinci, sekizinci, onuncu asır, olar daa başqa, taş üstünde yazılıp qaldırılğan, biz olarnı ayrıca bir ders keçken edik. Yani latincege kelmek içün türkiy qavımlar nice-nice yazılardan keçtiler ve bugün de latincanı qullanalar. Böyle şekilde. Çünki bu latinca kursları olmasa, bizim filologiya fakültetinde mahsus Buña bağışlanğan ne yoq? Böyle bir kurs yoq. Böyle bir bilgi kimse derslerde aselet oturıp bermey. Mümkün degil. Çünki programma başqa. Onıñ içün sizge ayrıca teşekkürler, bu şeyni teşkil etken sizge yardım. Sağ oluñ. Tair oca, ayse, napayıq? Şimdi aysa, bizim merkezimizde Yahşı, yahşı.